Difu Baptist Church pen Difu Medical College along Kahumridam. Christmas mate arni kithe arni apor nangkile ahut pacheton dunsi aning kanwang ason thak thak pining lethota Difu Baptist Church ahin pen Difu Medical College along Humridam si kesodet atumaphan aning parung tekang lapen Christmas amen pen kesodet atumaphan thesere mate kechoa son hai hoita ron tekang. Bangso sai kepachunjia phan Difu Baptist Church along Hospital Ministry in Church Sir Robin Tiso Sir Obed Killing lapen Reverend Hilson Sinar lapen bangso asai ke pachunjia phan Difu Baptist Church Youth Department atumta cherap chitodunsi mesen pen pachun ponlong chuki halapen Philip Tiso tike news. United Karbi Youth Association atumpen Christmas amen pen sarpi atumaphan pekok ipakpak ke pajirpon. Christmas apor nang le lopolote hem isipen chenglong jirpi jirpo chipo chero atumdo an sitame Christmas amen pen nong HP chipajirpon. Lason thak thak si lakhain ko raponi lip MEC constituency angkang United Karbi Youth Association President Elvin Crow pen chipatir pipon si nilip alom ke sarpi nay atumaphan Christmas amen pen pekok ipakpak pi pajirpon. Bangso sayang dengalong ke patir pipon laki Elvin Crow, UKYA nili branch president Rafael Teron, Sir Im Crow, Waisong Teron, Subhas Teron lapen UKYA member doan cherap chito pen sayang deng pachunpon. Chuki holapen Philip Tiso tike news. Matijong ni phaing koi repli arni lakhain koi ratrok duar baguri MEC constituency angkang deitor alongta arkoi ni phai pho surihini reng koi rake thom arni rongker kar klipon jia phan chisik chedang pon tanglo pusi pherangke thengno birta chipipon. Karbi anglong angkang pita asengkan wang rongker kar klipon et asonsi pining asengkan sitame arkoi ni phai pho surihini reng koi rake thom apharman rongker kar klipon jia phansi deitor angkang alom aron barim ke kroyatum rong engkoi rei si ando lasi bangso arkoi ni phai pho surihini reng koi rake thom apharman rongker kar klipon et jia phan chisik chedang pon bomlo pusi amoron terang pen pherangke thengno ningjepon de huri pen amo singti tike news. Aprang si solangdo karbiarat ki doan aphan sengkan kimi lapen arkoi pho surini rengko raget thom rong kar kli ponji ahiru jumi angli tum aphan kardom pajir reglo kardom ahoklo non surini rengko raget thom asengkan apharman arkoi phorni nilitum karbi aron barim ki kroyarat doan hala sorni litum arnam pharo hemphu tum aphan chothok chujir ponsi jakong horang bidi suri lahai kadu ko veli tum jakong kache hang ponji aphan thok jir pon po lase hala suarni sitame ini tum aron marim ke kroyarat ke do ana tum stame litum ahir jume nang pirun thala peli tum stame sengkan kimi la ben rong ke ahir jume nang pajir don lo kewang ila arkoi phorni ini tum la dai thorang kang pi long stame long koi rahini aron marim ke kroyarat tum do halang tum stame la bang suarni ke pachun pon peji la pen ke pachun pon long pe meji aphan stame ini tum hen bentame pachini pon thulo lapen chun pon pa me pu ning the pensi arbiang long angkang pi aron barem ke kroyarat do an pandame rong ker lapen ikan mi her me pajir doniglo nalimen thare amaron terang nili rong langtuk terang nalimen tani gini oh kardo nalimen seri fudik kili ni 60 teron hanboka ameka